Jadi kalau awak tak kapuang dek musuh memperjuangkan Islam, baca surah Yasin. Tapi kalau tak kapuang di rumah jando lah talak 3, je itu lah dibaca. Iya kan? Kan ada orang suami isteri ko baca kak nan jantan ko parabo wana. Sakete batangka baca tuan carai. Lalai pelok nalo di mak rumah balik jamin tu. Lai lo balik. Abe ko batangka lo jatuh lo carai. Kalau ada awak kesal tu pak, dukuang saya cucu kalaman. Ambil cucu tu dukuang kalaman. Duit tuan. Lalu anda. Ndak dipaturi em batangka tu. Kalau ndak ada lah ngoyong jak sari nenek ang tinggal. Jadi tapawi sayang awak di cucu tadi. Tapi kalau dia ada gigi je lidah nama nang kepada saya. Marah saya lidah karena gigi.